Бисмиллахир-рахманир-рахим. Хьажал, махкахой. ХӀара цӀа ду-кх Зелим чохь Ӏийна. Вай Зелим вуй, и чохь Ӏийна цӀа ду хӀара. ХӀара цуьнан дакъа ду, тхо хӀара чохь ду. ХӀола, хӀокхуьнга хьажал, тӀех ца довдала. ХӀокхеран, цуьнан цӀийнан нахе хатта а хаьттина, мегар дарий аьлла чу дахка. Иштта цаьрга пурба даьккхина, хьовса догӀуш ду. Зелим чуьйнаш. А? Цо когаш беттина. Цо къахьегна. ХӀокху декъа тӀехь вина хӀара къонах стаг вуй, хӀара Зелим хӀокху декъа тӀехь вина хуьлу, кхузахь кхиъна и. Вай хьалха хуьлуш долу цӀено, тохаллера цӀено ду хӀара дисина. Хьажал, Зелим, тхо, вай иза, шу потомкаш дац, тхо ду хьуна, хӀули, ган о вицвийр вац, хӀули оха, ахь мел лелийнарг, ахь, иза Дала мукъалахь дойтур дац. ТӀе мел кхуьуш болчарна довза а довзуьйтуш, иштта хьан цӀе йицъелуьйтур яц оха, Дала мукъалахь. Дала мукъалахь. Дика ду. ДӀайой аса, кӀанташ.